Hello viewers, aji la first day khobor shuru kura agete mohan la viewers khan laga majo te ekjon commenter para ja kali la khobor te comment kura laga moi sob ke share kuribo mon jai ase. Aru etu tu hoishile moi biswas ase apni khan sob bi manibo. Aru etu tu hoishile ekta bishi strong message ase. Enika such manu khan kun khan etu hosa la bi etu jhagara te involved ase. Etu commenter la naam tu hoishile Girl Power koina koa ase. Tai la actual naam tu hoile tai dina nai. Hoile tai para likhi ase ki kun bi election jitibi, etu jitibo dibi, kile mohan jhagara kuri ase? Kile koishile etu candidate kun karne apni khan jhagara kuri ase? Tahan tu hoishile etu election piche te tahan la face bi na dikhibo. Jene mohan Dreams Unlimited te dekha nishina recent videos khan te. Hoile bi mohan la family, friends, community khan tu hoishile mohan hodai log pabole ase, hodai dikhibole ase. Ekjon ekjon la saath khara thakibole ase. To kile jhagara kuri ase koina tai eneka koi ase. Aru etu bishi manu para agree kurna etia tak te 142 likes paina ase moi etu khobor koa tak te. To etu ekta bishi point la kotha ase, juntu tu hoishile sob manu etu bishi bhabna kuribo la ase, etu apni khan ke share kuri di ase. Chalo, anyways, mohan ta news tu hoile shuru kuribo. Aji la first khobor tu hoishile Chennai para ase. Aji le mohan bishi earthquake laga enika dikhi ase, bishi jaga para earthquake report hua laga, aro etu earthquake khan tu hoishile mild intensity laga ena bishi mohan dikhi ase. Chennai para bi koi ase ki tate jaga alag alag laga manu khan, tahan duita jaga la naam loi ase, Royapettah, Anna Salai koina. Etu jaga la manu khan tu hoishile etu mild earthquake feel kurishe koina koi ase, enika tremor feel kurishe koina koi ase Wednesday laga morning te. Hoile bi tate National Centre for Seismology tahan para koi ase ki earthquake enika tremor eku tahan la city te record hua nai koina. Matlab tu hoishile tahan la system te tu enika earthquake ala eku dikha nai koina koi ase. Hoile bi tate laga residents khan bishi manu para koi ase ki tahan tu earthquake Wednesday morning te tahan feel kurishe koina. Etia seismology department para tu hoile koi ase ki etu tremors tahan feel kura, earthquake nishina feel kura tu hoishile tahan la Chennai Metro Rail Limited para metro line laga opor te kam kuri thaka etu para hobo pare koina enika koishe koi ase. Hoile bi etu metro agency khan para tu hoile koi ase enika eku tahan la side para hua nai koina. To etu ki thakishe, etu ekta janibo napara laga, manu khan para tu hoile feel kura laga, hoile bi etu machine te tu detect nakura laga enika Chennai para report hua la apni khan ke first janai di ase. Nagaland te Mokokchung district te Wednesday te ekta JDU candidate laga nephew laga dead body paishe koina koi ase. Report te ena koi ase ki JDU candidate Chalokumba Ao, tai laga nephew Imkong Chiba koina, tai enika Tuesday la rati te tai ekjon manu lote missing hoi ja piche te Wednesday din te forest area te rasta osor te enika tai la dead body paishe koina koi ase. Etia dusra ekjon tu hoishile etu same rati te hi return hoi jaishe koina koi ase. Etia JDU nominee para koi ase ki tai etu spot te jaishe aru tai etu tu hoishile political rivals khan la opor te point kuri ase. Matlab tu hoishile tai la political rivals para etu kiba kurishe hobo pare, etu te involve thakibo pare ena koi ase. Kile hoishile tai duijon tu hoishile miscreants khan para dhuri lui ja la ase koi ase. Etu te police khan ke etu la asol truth ki ase etu find out kuribole karne koi ase. Etia NPP Mokokchung District Unit para bi etu incident la opor te condemn kuri ase aru enika Chungtia village la residents ke morai dia etu tu hoishile law para, etu kanun para, etu authority para etu manu khan tu dhuri na thik para sajai dibo lage na koi ase. Wokha te para aru ekta election related violence hua laga khobor ahi ase. BJP leader la family ke kunba miscreants khan para attack kurishe koina koi ase. Etu hadsa tu hoishile, etu incident tu hoishile Tuesday laga rati 8:30 PM nishina te hoishe koina koi ase. Juntu tate BJP leader Abi Homsoi la ghor te kunba miscreants khan para ahina tahan la family manu khan ke assault kurishe koina koi ase. Maiki manu tak ke chara nai koina koi ase. Etu te tahan la ghor bi lathi khan para aru pathor khan para bhangai dishe koina koi ase. Abi Homsoi para etu la opor te FIR file kurishe koina koi ase. Aru tai para tu hoishile NCP candidate ke accuse kuri ase. Etia FIR report te koi ase ki NCP candidate la maiki supporters khan first tahan la ghor te rati 8 baji nishina te Tuesday rati te jabardasti ghusi koina koi ase. Etu piche te adha ghanta nishina piche te 10ta 20ta chokra khan mask cholai ahina tahan la family manu khan ke assault kurishe koina koi ase. Kunba ke tu seriously jokhom bi kurishe na koi ase. Etia etu mask laga manu khan tu hoishile tahan etu bosta bag nishina te kiba explosive nishina bi anishe koina koi ase. Etu handmade bomb hobo pare koina koi ase. Juntu tu hoishile residents khan para, osor thaka manu khan para resist kura te tahan etu wapas lui na jaishe koina koi ase. Etu te tahan ghor khan te enika glass khan bhangai dina pura ulta palta kuri na jaishe koina koi ase. Etia etu sob cheez tu sai na BJP leader para justice karne appeal kuri ase. Etu la opor te police ke necessary action lobole karne koi ase. Aru sob electorates la family la safety karne sai dibole karne koi ase. Etu te moi ekta hi kotha kobo mon jai ase, kun khan etu violence kuri ase tahan ke mohan first te khobor te koa laga tu ki etu election te juntu violence mohan kuri ase, etu tu hoishile ek din dui din lagai ase. Hoile bi etu piche te next 5 years tu hoishile mohan aru sob ekilog mili na bohibole ase. Etu para etu violence tu nakurile karne mohan entire NNC family la side para bi request kuri ase. Aru ekta assault la khobor Manglamukh village para ase. Etu tu hoishile kunba youth khan pra village chairman aru tai laga maiki la opor te February 21 te rati 9 baji nishina te assault kurishe koi ase. Report te ena koi ase ki chairman tu hoishile tahan Dhansiripar village te ekta funeral program attend kurina wapas aha time te rasta te nearby village te dukan te rukhi thaka time te kunba youths khan tai enika face kurishe koi ase. Etu te tai laga mobile tai pahuri na tai chari na tai jaishe koi ase. Piche te tai tai la mobile pahuri na chari na ja tu yat ahina tai mobile tu tate charishe naki koina tai wapas etu bisaribole ja time te achanak pra kunba youths khan tu hoishile tai ke mara shuru hoishe koi ase. Etu te maiki pra rukhabole koshish kura time te etu tai la maiki tak ke bi kick kurishe koi ase. To tai la maiki tak ke bi chara nai koina koi ase. To etu te NDPP minority community khan pra urge kuri ase enika minority manu ase koina enika threaten nakurile, enika assault nakurile karne. Etu laga opor te sob manu ke urge kuri ase enika incident tu hoile condemn kurile koina. Etu la opor te party la minority wing pra etu incident la opor te bi koi ase, Chundu te Doyapur Village Council Chairman laga public transport ekta bus etu February 20 te phujur 2 baji nishina te tai nijor la ghor te enika kunba miscreants khan pra bhangai dishe. Enika tu nakurile bishi bhal hobo koina koi ase. Etia Dimasa Naiso Hosom khan pra tu hoishile sob manu khan ke appeal kuri ase, volunteers khan hobi, supporters khan hobi, tahan ekjun ekjun ke enika jhagara nakurile karne, peace maintain kuri rakhibole karne. At the same time, etu la opor te village leaders khan ke ena assault nakuribole aru public property khan damage nakurile karne miscreants khan lote koi ase. Enika tu hoishile repeat nakuribo lage koina tahan la press release te koi ase. Nagaland Police led by DGP Rupin Sharma Nagaland te free and fair election hobole karne, paisa la election nohobole karne pura tahan koshish kuri ase. Etu te khobor ahi ase ki Nagaland Police khan pra ekta government vehicle pra aro 5 lakhs recover kurishe na. Aru etu gari tu hoishile senior officer la gari ase koi ase. Nagaland te election tu hoishile etu paisa la khela nohobole karne pura government vehicles khan la opor te bi check kuri ase. Etu te February 21 la din te senior officer laga gari te pra enika 5 lakhs paise koina koi ase. Etu te public servant, matlab etu officer ke huda time te etu public servant la side pra eku satisfactory explanation dibo para nai koi ase. Etu paisa kute pra aise koina. Etu la opor te Chozuba te bi 1.5 lakhs aro seize kurishe koi ase, aro 975 kg areca nuts aro IMFL khan ena khan bi etu exercise te alag alag jaga pra aro seize kurishe na koi ase. Etia etu checking tu hoishile khali private gari khan enika khan nohoi na, government la gari khan sob bi check kuri ase koi ase. Specially on election duty kura gari khan tu aro nachari na etu khan te aro bishi check kuri ase koi ase. Kile hoishile kunba elements khan pra ena koi na ase hoishe ki enika election la time te etu kun gari te doubt nohoi, tate pra hi etu ulta palta tu hui thakibo pare koina. Etu karne pura etu kun khan etu department te ase, check kura la department te ase, senior officers khan pra milai na tahan sob gari ekta ekta kurina check kuri ase koi ase. Even special police election observers khan la gari tahan Mokokchung ja time te tate bi check kurishe koi ase. Aru special observers khan pra bi etu appreciate kurishe koina koi ase. Etu pura state wide te etu exercise hui thaka tu, etu model code of conduct, etu election te enika ulta palta nohole free and fair election hobole karne etu Nagaland police khan etu strictly implement kuri dikhi ase koina koi ase. Nagaland te postal ballot voting tu hoishile shuru hoishe koi ase. Etu postal ballot voting hoishile polling personals khan, police personals khan aro election te duty kura manu khan, kun khan bi ekta citizen ase, kun khan bi vote di thake, tahan tu hoishile etu duty karne February 27 tu dibo naparibo. To tahan la voting tu hoishile age hoi jai. Aru etu postal ballot voting la through hoi thake. Etu 5 din hoi, phujur 9 baji para na sham 4 baji tak hoi thake. Etu tu hoishile shuru hoi jaise. Aru etu February 24 te khotom hobole ase. Aru etu pura state te shuru hoishe na koi ase. Baki election la khobor tu hoishile ekdam short te janai dibo. Lok Janshakti Party, Ram Vilas Nagaland khan pra tu claim kuri ase ki tahan etu election tu jitibo aru tahan kingmaker te tahan thakibo koi ase. Matlab tu hoishile government form kore tahan thakibo koi ase. Tahan tu hoishile BJP lote bishi bhal relation rakhe. Etu karne tahan tu hoishile etu government form kura time te tahan bi thakibo koi ase. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio pra tu hoile claim kuri ase ki NDPP BJP alliance tu hoishile etu election te 40 to 50 seats jitibo koi ase aru tahan hi government form kuribo na koi ase. Aru Kahoto Chishi pra tu hoishile tai Nagaland bachabole karne tai la revolution join kuribo koi ase. Tai pra assure kuri ase, tai pra kosom khai ase ki full transparency aru accountability tai rakhibo na. Etu la opor te Congress laga renowned leader Shashi Tharoor pra tu hoile koi ase ki BJP khan tu hoishile Nagaland manu khan ke bishi time pra thokai ahi ase, buddhu banai ahi ase na koi ase. 24th February, matlab aha kali din tu Prime Minister Narendra Modi Nagaland te visit kuri ase. Etu te tai aha karne etia traffic rules te olop change hoise. Juntu tu hoishile moi apni khan ke screen te di dina ase. Gari chola manu khan, cycle chola manu khan, two wheelers chola manu khan, apni khan ekbar screen pause kuri sabole karne janai di ase. Moikhan la neighboring state Assam la Silchar wala jaga pra khobor ahi ase ki Wednesday din te ekta 25 years la maiki pra tai nijor la 30 years la mota ke enika scissor pra mari morai dishe koi ase. Mota tu hoishile enika modu khai aina nisa hoina tai ke thapor marise koi ase. Etu te tai duijon maju te jhagara hua te maiki para enika tai ke morai dise koi ase. Maiki ke ketia police khan para hudise, maiki para koi ase ki mota tu hoishe hodai tai ke enika modu khai aina daily torture kurina enika tai ke mari thake koi ase. Etu te maiki tu hoishe etu lobo napara hoise na mota ke enika etu din te kenchi para mari morai dise na koi ase. Guwahati te hoishe koile air quality index bishi poor ase koi ase. Matlab tu hoishe koile hawa sapha nai koi ase. Etia air quality index tu hoishe koile 307 Wednesday laga phujur te 7 baji AM te report hoishe koi ase. Report te ena koi ase ki tate etia hawa sapha nohoa karne manu khan mask cholabole advice kurise koi ase. Etu la opor te ena bi khobor ahi ase ki Wednesday laga din te 36 bacha khan Guwahati Medical College Hospital te admit kurise koi ase. Ketia air quality tu bishi bia hoi jaise. Etu saas loa time te etu hawa sapha nohoa karne bacha khan tu hoishe koile respiratory problem, etu respiratory infection paina enika hospital te admit kurise koi ase. Etu Guwahati jai ase koile, specially bacha manu khan nohoile senior citizens khan ase koile, apni khan mask cholabole karne advice kuri ase. Ekta study report la hisab te ena koi ase, ajikali hawa te pollution thaka karne etu nitrous oxide koina juntu tu hoishe koile etu ekta bimar osteoporosis koina etu ulai thake koi ase. Etu matlab tu hoishe koile maiki manu khan kun khan 50 years and above hoi jai nohoile highly aged hoi jai, tahan tu hoishe koile duijon te ekjon manu tahan laga bone tu komjor hoi jai koi ase. Piche te enika stage puncha time te tahan khasi kura hobi nohoile bi hila hili kura time te tahan la spine te enika haddi komjor hua karne enika tahan la fracture hoi ja laga enika dikhi thake koi ase. Etu study te etu hawa te pollution thaka karne enika hoi dikhi ase koina koi ase. Aji bi ekta khobor shadi kura manu khan karne ase. Aru etu tu hoishe koile Gurugram kola jaga te ekta maiki aru tai laga bacha tu hoishe koile etu COVID shuru hua piche te 3 saal para tai la mota ghor para ula la din para tai duijon tu hoishe koile ghor lock kurina buhi jaise koi ase. Etu piche te 3 saal para tai la mota ke bi ghusibo dia nai. Enia kurina tahan tu hoishe koile bahar bi ula nai. Enia kurina 3 saal para thaki ase koi ase. Etia mota tu tai ke bishi koshish kurise ki etu enika nokuribole karne, hoilebi maiki tu mana nai koina koi ase. Last te upai nathaki na mota tu hoishe koile osor laga locality te hi ghor bhara te luina tahan video call la through para connected thaki na enika 3 saal para thaki aise koina koi ase. Karnataka te ekta jungle hati tu hoishe koile etu chawal laga godown bhangai na 4 quintal rice khai dise koi ase. Aru etu pura incident tu hoishe koile CCTV te record hola etu pura video etia internet te viral hoi ase. Jammu and Kashmir te tahan la administration para property tax etu impose kurise koi ase. Etu te tahan la PDF chief Mehbooba Mufti para koi ase, etu tu hoishe koile BJP laga larger agenda thakise na. Etu te public khan ke koi ase ki etu resist kuribi, etu pay nakuribi koi ase. Aru etu tu hoishe koile peacefully resist kuribi koina koi ase. Komti hoile bi Israel te choita India laga manu khan kun khan Kerala para etu Israel te jaise, tahan tu hoishe koile missing hoi jaise koi ase. Aru tahan kuntu hotel te thakise, tate para tahan la passport, tahan la sob kagos khan tu hoile paise koi ase. Hoile bi etu choita manu tu kot jaise, kun bi najane koina koi ase. France te hoishe koile tahan la Roman Catholic High School te ekta 16 years la student para tai la teacher ke etu chaku para mari morai dise koi ase. Ketia police khan para etu manu tu arrest kurise, etu student para koi ase koise ki tai tu hoile possessed hoise na, matlab tai ke kunba manu para enika kiba power para enika tai ke dhuri na tai ke enika awaz khan hunaise koi ase ki etu teacher ke attack kuribi aru morai dibi koina. National Snow and Ice Data Center tahan para report kuri ase ki Antarctic Sea te ice level tu hoishe koile bishi nami dikhi na, etu record level te nami dikhi koi ase. Last year lo compare kurise koile etu saal 1 million square kilometers nami dikhi koi ase. Etu researchers khan para kiman expect kuri thakise, etu para bi fast ice tu hoishe koile melt hoi ase koi ase. Etu tu hoishe koile dunia karne ekta bhal nai koina koi thake. Etia March tak te tu etu aru bishi melt hobo pare koina koi ase. Aji la last te 90s agete jonom hua manu khan karne ekta khobor ase. Backstreet Boys, etu boy band, bishi manu para etu time te khushi pa laga, etu tahan India te after 13 years ahina perform kuri ase koi ase. Tahan la tour tu hoishe koile Mumbai aru New Delhi te ase koi ase. May 4 aru 5 te tahan band tu hoishe koile perform kuri ase na koi ase. Etu te moikhan aji la khobor te khotom kuri ase. Last tak sai sob ke bishi khushi janai di ase. Moikhan next khobor te notun update lote aro log kuribo.